Oh didulang sadulang lai pendulang kail tarampai diulang sakali lai penyambung cerita nan tak tinggal untung kok iyo lai kasampai nak sanang lah sana nan duduk ate rumah nambah manuang dete lampayan nan sedang bajuntai ate kurisi maleng anak nan jo cucu oh kita baca balik baal malin kundang di rantau orang-orangnya rajin nandak tabadolik besok. Oh kucing dan murah ya ketujuh dek orang sawali lah dipakai orang sakuliling mengadi suruh oleh malinamu oleh rajin pulau basumbayang. Kok tibo le katu sumbayang ni sumbayang tu boleh wakatu wakarajonya wakarajo yang malin kundang anak rancadi oh cadia pandai dewa katulah bajalan juari bagati minggu baganti bulan baganti tahun tambah rajin yo malin bakarajo cetu banale molakini apole dek menampak le anak saudagar kayo le nampinduk sama ngawak le bonok gau dironcak oh sama sweet tu mabagian pesadang le mangke angke yo le sadang bakarajo yo masuk itu kan nampak le seorang perempuan berambut panjang tinggi sampai kok bibi asam saule kok rambut mayang taurai kok tumiknya burung tawakuk tibo diwati padi warisi jatuh hati malin kemancalik menggigil kepala jantung tersiruk-siruk darah di dadu anak siapa mulaikum tongkok le jodoh awak isu Leka dapik apa jangan rupui kok babi siap malin dalam hati kok babi ni ojo orang iko isu cendawa karajo batamba osamangi yo malin bakarajo dari dua le cancang le ketiga le dari tiga le kancang le kampek dari ampek kancang le kelima biasa le katangke bari ko tiga kini le katampek lingo karung biasa katangke embe ko ampek kini le katangke 9 sekali angke tambah rajin yo malin bakarajo ay badan kaniyo bertambah kayo yo kepeng dari seminggu le tak kumpul 2 minggu kepeng lah dari 5 ringgit kata kumpul 10 ringgit lah dari 10 ringgit kata kumpul 200 ringgit oh dipanggil le malin dek induk samang masuk itu
Mencalik le malin anak rangelo rajin pulo bakarajo capek kaki le ringan tangan budi baik kecindan orang elok baso. O malindang akan jale-jale apa kan iyo labat tambah tuyo kok lekanamu le malin ditaruh ikan usaha apa ko apa jodohkan malah malin le satu putri kesayangan apa cuitu wana le laki ini kamanjawe le malin ke bagulambe indak ke pasar ke babelok di bawah orang kamu aro kok caitu le kanan elok sama-sama le kita bau sao apa syuk dicinta ulam pun tiba malin ke menarimo langsung nak sanang dalam hati le sajuk di dalam kiro-kiro itu bana kandak malin itu bana. Nang ketujuh ledek malin awak lah kayo bakepeng banyak le dapet le bini orang cak puluh ma bagian la dietong hari bulan bayi kutiko elok biloka nikah biloka barale rupo itu banale molaki ada hari baganti yo bulan la baganti le tahun la selesai la barale la selesai ocendonyo nikah la selesai le orang baju ada de hari la baganti yo adolah pada suatu hari kan kebakato la candonyo orang rumah bakato la istri nanta cinto kawake malin apo bana le kato malin o istrinya malin masuk itu o udah kandung dangakan jale-jale madai. Oh kok balibur le awak sekali-sekali kok berjalan-jalan le awak sekali-kali kamanjawek le malin bagulambe joko itu pinta jo punto media besok kita balai ke tepi pantai kamano bana badan kediwao nak sanang dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro o malin balai nyolai berjalan-jalan jarang rumah